Afoku de shed. We shall we cannot to the job. The Turupa, a jerk, a near, a bear tomla, Yehoa, make your chromosumo, Madolio, a yemakafu, Menyamina, woman omila, Nanaka Matami, you, Kafuka Vijano. Yehowa futopa dudu de shade badura futopa dudu de shade wado mushani wado futo de shade ka danu fia abeya glen pastor ole kumia hama bi owelo baba magbadura le Yesu Kristo bokoma mushani ka pastor nu wole ami ko balo baba nale magbadura na ba bi jere ka bi je vraiment mi ko yila magbadura akolo fama de Afrika pastor Manya bijile kabije fo manya yolo. Bele dura mi attention am yami gloire moi jejiro alo akpa alo fa den mi ko. Alo fa den. E mo ngule mi ko Mi va je ko resi ma. Akpa alo fa den mo ngule mi ko beja mi va. Ano file na je programa. Moi je programa. Oh Yehowa. Kafu ejena. Yesu Kristo ban koma. Oh Yehowa ji pa ye dawola. On peut voir nous chanou le nous n'a pas de douma. On peut vivre vivre dans les voies et y a quelqu'un n'a dans les sacs. Regardez on dit qu'on chrétien nous y au couvert. Ne cadeau te pas nous le Jésus Christ. Amen. Nous jamais qu'on couvert barré. A cadeau te pas chez moi chez moi. Amen. Ma gloriade de wonchi. Amen. Nous y au couvert. Kakan que tomba. Nous Jésus Christ. Amen. Parce que toi nous amen. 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 Ah. Yo, pastor izane. Oh, manya mi ko la siba file lo. Lake mi we. Ah, o mo po message o na mi bo ya ko garura mi. Ta mi ko gara se viva via. Ah. Mi agbo no e mi to te pa mi ato bo mi agbo. E bi gbona so fun mo le me la gara si jire kai. Gamu po da lo me na mi on to chon. Le no do gbora gba o de ta ko mi agbo no. Jogbo fo aklo ni ro. Oh, pastor. Il faut annoncer yo ma. Pastor. Pour me gbogbo a chon ye ji. Pastor, oh. Wi se mi ke mi ko aganye si go do. Mi. Pastor le kana to. Kakara do ko menemi. Jesus Christ. E wa dunye bo Back to sender. Le Yesu Kristo bon ko. Pastor Gavinano. Mi bo mi agbo ma mianya. Asa pa lo fa dan. Abo mi je pro mi to gbora. Oh Yehowa. Po me obo. Etaneke wu aponenyo no. Alapa. Maneke wu. Alapa mi semi ko kwa. Ne gelo wo si. Le Yesu Kristo bon ko. Me do gbara amen.